שבת איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז קומען שוין נענטער צום גרויסן יום טוב פסח, וואס אונז זעמיר זוכה ארויסצוגיין פון מצרים, מוהרא"ש פלעגט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, נאך א שיעור און נאך א שיעור און נאך א שיעור און נאך א שיעור, נאכאמאל זאגן נאכאמאל זאגן, וואס איז מצרים? מצרים, יעדע מענטש וואס לעבט נישט מיטן אייבערשטן איז אין מצרים, מצרים דאס איז די מח איז נעבעך אין א קטנות. אז א מענטש איז זוכה, ער נעמט אריין די אמונה אין זיך, ווערט ביי אים יציאת מצרים, איך גיי ארויס פון אלע מיינע, פון אלע מיינע קטנות'ן, פון אלע מיינע שרעק, פון אלע מיינע דאגות, פון אלע מיינע וואס וועט זיין, פון אלע מיינע פראבלעמען. און מיר לערנען א שיחה פון הייליגן רעבן, שיחות הר"ן, סימן פ"ח, עטס האטס נישט קיין שיחות הר"ן אויסגעטיילט, וועל איך עס פארלערנען אויסעווענדיג. דער רבי זאגט א אינטערעסאנטע זאך, די שבת, שבת הגדול, איז ביי יעדן איינעם איז דא הפיכת השולחן, א איבערגעדרייטע טיש. דאס איז סיי אמאליגע צייטן וואס איז געווען א ברעט וואס מען האט געקענט דרייען פון ביידע זייטן, איז איין זייט איז פסח'דיג, מען האט שוין אפגע'פסח'ט דעם טיש, איז שבת הגדול דרייט מען איבער דעם טיש, מען עסט פונעם אנדערן זייט פונעם טיש, אז נאך שבת דרייט מען עס צוריק קען מען שוין האבן א פסח'דיגע טיש. איז וואס עפעס דעם שבת איז הפיכת השולחן, ביי יעדעם איז איבערגעדרייט, איינער עסט אין דיינינג רום א גאנץ יאר, די וואך עסט ער אין קיטשן, ביי איינעם האט נישט קיין דיינינג רום האט נאר איין טיש, א קליינע דירה, עסט ער ביי די סטעפס, מאכט ער זיך עפעס א אנדערע פלאץ ווי ער עסט, עפעס א הפיכת השולחן, ביי יעדעם איז עפעס איבערגעדרייט די הויז. א גאנצע וואך שוין די בענקלעך איז שוין אויפן טיש און בגדים אויפן טיש מיט טעפ און ווייס נישט ווי, ס'איז עפעס הפיכת השולחן. זאגט דער רבי דאס איז ווייל אונז זעמער נאך פאר פסח, פסח דעמאלטס ווען א מענטש הייבט אן צו טראכטן פונעם אייבערשטן, ער הייבט אן רעדן צום אייבערשטן, פסח, דעמאלטס ווערט אלעס מסודר, פאר מען ווייסט פון פסח, פאר מען ווייסט פון. איך קען רעדן צום אייבערשטן, איך קען בעטן דעם אייבערשטן, איז ביים מענטש אלעס איבערגעדרייט. דאס איז הפיכת השולחן, הפיכת השולחן בשבת הגדול, דאס וואס די טיש איז איבערגעדרייט שבת הגדול, דאס ווייזט אונז, זאגט דער רבי, כי עדיין לא יצא הדיבור מהגלות עד פסח, ביז ס'קומט פסח איז דאך די דיבור אין גלות, ווייסט נישט וואס צו טון, קען נישט רעדן. ווייסט נישט אז מען קען בעטן דעם אייבערשטן, ווייסט נישט אז מען קען זיך דורכרעדן, ווייסט נישט אז מען קען שמועסן, אפילו מיט די ווייב, קען מען קען מען קען זיך דורכקומען, אלץ איז די דיבור איז אין גלות, ס'איז ס'איז א פארמאכטע דיבור, פאר מען גייט ארויס פון מצרים איז די דיבור אזוי ווי פרעה, פרעה זאגט די ארי הקדוש איז פה רע, א שלעכטע מויל, די מויל נוצט מען נאר פאר שעלטן, די מויל נוצט מען נאר פאר פאר פליקן יענעם, פאר שטעכן יענעם, פאר פאר מבזה זיין יענעם, פאר אלע נישט גוטע זאכן. נאכדעם קומט פסח, קומענדיגע וואך קומט שוין פסח, איז שוין גארנישט קיין הפיכת השולחן, שוין ביי יעדן איינעם דא א געהעריגע טיש, אלעס איז מסודר, פארוואס? ווייל מען גייט ארויס פון די קטנות, מען גייט ארויס פון דעם וואס א מענטש מיינט אז וואס וועט זיין, יעדער מענטש האט זיך זיינע דאגות מיט זיינע שרעק. וואס וועט זיין, יעדער מענטש האט א אנדערע פארוואס, יעדער מענטש האט א אנדערע קשיא, יעדער מענטש האט א אנדערע דאגה, יעדער מענטש האט א אנדערע איבערגייעכטס, דאס איז אלעס ווען א מענטש רעדט זיך נאך איין אז די וועלט פירט זיך מיט א טבע, די וועלט פירט זיך דורך מקרה, די וועלט פירט זיך דורך מזל, אזוי ווי א מענטש נעמט אריין אין זיך אמונה, אזוי ווי א מענטש ווייסט, קוק הער, איך בין דא, ביים אייבערשטן, איך בין דא ביים אייבערשטן, איך בין א גאסט. איינער פרעגט מיר א בריוו, דא מענטשן שרייבן בריוון און עס קומט ארויס תשובות פון דעם. ער וואוינט דארט און דארט, איך וועל נישט זאגן די נאמען דא ברבים, ער וויל רשות צו ער קען עפענען א בית מדרש היכל הקודש אין זיין שטאט וואו ער וואוינט. ענטפער איך אים צוריק, דו בעטסט מיך רשות? איך בין אין היכל הקודש א גאסט. דו דארפסט פון מיר רשות צו דו קענסט עפענען א שטיבל היכל הקודש? איך בין בעל הבית אויף היכל הקודש, איך בין בעל הבית אויף מיך אליינס, איך בין בעל הבית אויף מיין שטוב, איך בין א גאסט. ס'איז אזוי געשמאק ווען א מענטש נעמט אריין אין זיך אין קאפ אז ער איז א גאסט, וואס איז דא זיך צו רעגן? גייסט צו א שמחה, ווען ווען עסט מען? ווייסט ווען די בעל הבית האט, מ'האט דיך געלאדענט ביסט א גאסט ערגעץ, לאמיר זאגן די איידעמער גייען צו זייערע שווערס, מען וועט אריינברענגען די פיש, עס זיין פיש. ער וועט בענטשן, ער וועט בענטשן, ער וועט אהיים גיין, אהיים גיין, קוק איך בין דאך א גאסט. איך וואס האט מיר נישט דאס געטון, וואס האט מיר נישט יענץ געטון, איך בין א גאסט. די וואך בין איך אויסגעקומען צו גיין העלפן מיין טאטע באקן מצות. ביי מיין טאטע האבן זיי א אייגענע מצה בעקערי, עס קומען אסאך בחורים דארט באקן, ס'איז דא א ישיבה נעבן דעם, זיי כאפן זיך ארויס שטילערהייט, סאו ביידע האבן, ביידע האבן א פארדינסט, די בחורים זוכן נישט נישט צו זיין אין ישיבה, און ביי אונז זוכן מען וועלגערערס מיט מיט ארבעטערס, א מחיה. און ווען, ביז ווען, ביז ווען באקט מען? ביז ווען? איך בין א גאסט דא, דאס איז מיין בעסטע תירוץ וואס איך קען ענטפערן אלץ פאר מענטשן, איך בין א גאסט דא, אה יא, און און איך גיי אמאל אריין צום בית מדרש און מען קען אריינגיין צום רב, מען קען יא אריין, איך בין דא א גאסט, איך ווייס נישט, מען גייט דא דאווענען, ווען דאווענט מען שוין, ווען קומט דער רב אריין? איך בין דא א גאסט, שוין געהאט א שמייכל, אוי איר זענט א גאסט דא, אה פיין, מיר גייען א צווייטן, וואס איז פשט פון דעם, מען טוט אזוי און דא אין בית מדרש דאס און דאס, איך בין א גאסט דא, ווען א מענטש, שוין איך בין דאך נישט, איך בין דאך נישט אחראי אויף, אויף, נישט אויף מיין טאטע'ס בית מדרש, נישט אויף מיין זיידע'ס בית מדרש, נישט אויף די מצה בעקערי, איך בין א גאסט, איך קום דא העלפן וועלגערן, און וואס מען זאגט מיר טון, איך קנעט, דו ביסט די קנעטער, סאו וויפיל מיירעס? כ'ווייס נישט, מען זאגט נאך איינס, זיין נאך איינס, דאס איז עפעס א מין חירות, א פרייהייט פאר א מענטש, א מענטש נעמט עס אין זיין לעבן, נישט נאר ווען ער גייט צו זיין טאטע, נישט נאר ווען ער גייט צו זיין שווער, כ'בין דאך א גאסט, סך הכל א גאסט דא, און דער אייבערשטער פירט מיך, איך געב זיך איבער צום אייבערשטן, דאס איז דאך אזא מין מתנה, א מתנה וואס דער רבי לייגט אריין אין אונז. ווער ס'נעמט דעם הייליגן רבינ'ס עצה, די הייליגע רבי'נס מתנה פון התבודדות, לאמיר עס פרובירן, אונז ווייס מיר עס שוין, אונז האבן שוין געהערט א מיליאן דרשות, לאמיר עס, לאמיר שוין אנהייבן צו טון, יעצט לאמיר שוין אנהייבן צו טון, לאמיר פרובירן זיך איבערצוגעבן צום אייבערשטן, רבונו של עולם, דער רבי זאגט, יעדן צופרי ווען איך שטיי אויף, געב איך זיך איבער צום אייבערשטן, איך געב איבער אלע מיינע מחשבות, אלע מיינע דיבורים, אלע מיינע תנועות, אלע מיינע מעשים, נישט נאר פון מיך, אלע וואס זענען תלוי אין מיר, מיין ווייב, מיינע קינדער, און כ'ווייס ווער ס'איז געווען תלוי אין רעבן, אנשי שלומינו, די גאנצע וועלט איז געווען תלוי אין רעבן. כ'געב אלעס איבער צום אייבערשטן. נו, איך דארף איך שוין נישט דאגה'נען צו ס'איז געווען אזוי, צו ס'איז געווען אזוי, ווייל איך בין דאך א גאסט. איך בין דאך א גאסט. ווערט אויס הפיכת השולחן, ווערט אויס איבערגעדרייט די טיש, ווערט אלץ אין פלאץ. דער רבי זאגט פארוואס גייט פאר א מענטש שלא כסדר, זעט א מענטש איז דעפרעסט און ער איז נישט צופרידן פארוואס מען פירט זיין לעבן, אלץ פארוואס? ווייל ער וויל עפעס, ער וויל עפעס, אנא אמלוך, דער רבי, איך וויל אזוי און ס'גייט מיר נישט, איך וויל, איך האב געוואלט האבן אזא יום טוב, איך האב געוואלט האבן אזא ערב יום טוב, איך האב געוואלט האבן אזאנס, ס'גייט מיר נישט. די רגע וואס א מענטש וויל גארנישט, וויל גארנישט, נו, גייט אים שוין אלעס כסדר, וואס ס'גייט אויף אים אריבער, ווערט אלעס מסודר, דאס איז אריינקוקן אין שיחות הר"ן, מאך דיך א סימן פ"ח, אזוי ווי הפיכת השולחן, איבערגעדרייט, דאס איז אין די ווארט הפיכת, פ"ח, הפיכת השולחן, פארוואס איז איבערגעדרייט די טיש, ווייל ס'איז נישט דא דעם פסח, די רגע וואס א מענטש נעמט אריין דעם אייבערשטן אין זיך, דעמאלטס ווערט אים גוט, א מענטש נעמט אריין דעם אייבערשטן אין זיך, ווערט אלעס מסודר.